diolch yn fawr iawn I chi gyd am ddod i'r rali yma heddi. A gael hefyd diolch yn fawr iawn i'r cefnogaeth mae Cymdeithas Iaith Gymraeg wedi cael I fyny yn top dre lle dyn ni'n cynnal gigs bob nos. Gai dweud, o'n I wastad yn meddwl mae pwrpas Steddfod oedd mynd I gymuned I gynnal, I arwyddo ac I gefnogi'r iaith Gymraeg a dim I fodoli fel ynnus ar gyrion y gymuned. A mae yna gwir berig. A mae yna gwir berig i'r Steddfod tyfu a'r Gymraeg mewn cymunedau dirywio a marw. A mae gen I tystiolaeth a ffeithiau I daflu ato chi. Oedd o'n I yma yn gwneud gigs, yn cynnal gigs, yn y dre yma ac yn Rhythun, 12 mlynedd yn ôl. A pryd hynny, yng Nghymru, oedd na 79 cymuned, da dros 700 o boblogaeth yn siarad Gymraeg. Mae'r Steddfod yma yn llwyddo. Mae'n llywyrchus a fi'n llongyfarch pa bo'n naeth efo fo. Ond, yng Nghymru heddi, 39 cymuned sydd gyda dros 70% yn siarad Cymraeg. Yn y sir yma, mae 2% y llai o siaradwyr Cymraeg. So brydych chi rhwng gyfach eich gilydd ar ddiwedd y Steddfod yma, dy chi yn efo cofio, mae yn y cyfnod chi ei wedi dirwyo. Dim datganiad, off top yn hen I hwnna. Ffaith I hwnna. Be dych chi'n mynd I wneud amdano fo? Dych chi'n deud bod chi'n adael I 7,000 o dau a bydd hwnna yn neud lles i'r Gymraeg. Gwestiwn gyntaf yw, I bwy? 7,000 o dau, I bwy? Gofyn y cwestiwn yma I chi. Os gyda chi cynllun economaidd I sicrhau 7,000 o swyddi newydd I bobl sy'n dod I fewn i'r ardal yma? Nac oes. Ydych chi'n plygu gli I ddatblygwyr hapasachol. Roedd dim byd mwy tist I fod yn yr un cyfarfod y mena a gweld cynghorydd o cynnwyd yn codi'r I draed I wrthwynebu adeiladu 15,000 o dau yn ei gymuned ei hun. I geiriau fe oedd, o'n i'n meddwl bod fi wedi cael fy ethol I gynrychion I gymuned. O'n i'n meddwl mae fi sy'n y gwybod ore am y gymuned ei. Fi fel fe dwi'n cytuno mae angen mwy o dau. Mae angen tai fforddiadwy. Nath ei ofyn i'r cynghorwyr, i'r swyddogion, I newid y cynllun o 15 tai I 10 tai, I 10 tai. A nath o ddeud, mae rhai o'r pobol oedd yn gwrthwynebu y pymtheg o dau yma oedd pobol oedd yn datblygu'r tai eu hunain yn gweld bod y tai yma yn mynd yn fygythiad iddyn nhw eu hunain. Mi oedd yn ple rhesymol, roedd yn ple, oedd yn chyfod hollol naturiol. Dim byd gwedodd o'n dan efo, na gyd yn gofyn am symud o 15 tai I 10. Ymateb y cyngor cyfleisio yn erbyn y cynghorydd. Ysgwyl yr un peth y model wyddan, gyda'r cynghorydd bod yn wyddan, a'r cynghorydd o Oddinbych, a'r cynghorydd o Rhyddlan. Pob un tro bydd y cynghorwyr yn cyfleisio yn erbyn hwnna. Nawr, beth yw democratiaeth felly? Sut fath y democratiaeth yw e, os ydy'r cynghorydd sy'n gyfrifol am ei gymunedau hi, sy'n adnabod y cymunedau hi, ddim yn gallu gael dylanwad ar y datblygiadau sy'n effeithio y gymunedau hi. A sut fath o gynghorwyr sy'n gyda ni, sy'n mynd asgwr y cefn I sefyll I fyny i'r swyddogion ac I sefyll fyny I ddod yn Cymru a dweud na. A be di mater ffordd y Cymru? Wel, ar hyn o bryd, mae yna gweithgor cenedlaethol o bwys mawr yn ei sefydlu. Mae'r gweithgor yma yn edrych I fewn I ddyfodol Steddfod. Symud o leile, mewn un lle neu pedwar lle. Dyma enghraifft Cymru o chwarae ffidil tra bod rhifau yn llosgi.
Dyma'r gweithgor cenedlaethol I edrych ar ddatblygiadau economaidd I sicrhau dyfodol y 39 cymuned Cymraeg unaidd sydd ar ôl dros 100% o brwydydd ni. Be mae'r gweithgor cenedlaethol sydd yn edrych I fewn i'n system addysg ni I sicrhau bod y plant gael I ddysgu a gadael ysgolion ni yn cael gadael ysgol dar iaith Cymraeg ar lafa. Lle mae'r awdurdodau ni sydd yn caniatau gan cynnwys dwi'ch caniatau I blant iaith cynta yn y cynradd symud I ysgolion Cymraeg a dewis Cymraeg a iaith yn 11 mlynedd oed. Ac felly mae'r siroedd gweitha, y cyfrannu gweitha ran hynny, a ddeithio chi, Conwy, Dinbych, Sir Gyfyrddin, Ceredigion, Môn a hyd yn oed yng Ngwynedd, mae plant yn 11 oed yn trosglwyddo o iaith gynta I ail iaith. Ac mae'n cael A ac A seren, llawer iawn hwnnw, cyn bod gadael blwyddyn iawn. Be mae'r gweithio cenedlaethol, sgedwch chi fewn hwnna a roi stop ar y nonsens yna. A ble mae'r gweithio cenedlaethol, sgedwch ar sut ydych chi'n cael rheolaeth dros y farchnadau. Roedd y farchnadau yn gweithredu ar lles pobl ac ar lles cymunedau. A gael pwysleisio hyn, dyw'r gymdeithas ddim yn erbyn datblygiadau tai, Dyn ni'n erbyn datblygiadau tai diangen. Ddim yn erbyn newid y datblygiad, dyn ni'n erbyn newid y datblygiad sydd yn tanseilio'r Gymraeg ac yn tanseilio Cymreictod yn y Gymraeg. Dyn ni isio byw yn y Gymraeg a dyn ni isio gweld pobl a gweithredu dros i ni. A dyma'r rhybydd I Lywodraeth Cymru. A dyma'r datganiad o fwriad gan Lywodraeth Cymdeithas I awdurdod lleol ac I Lywodraeth Cymru ac I bob sefydliad cenedlaethol arall. Profwch y geiriau o ymwyllus da. Dangoswch bod gyda chi'r ymwyllus I newid y drefn. Dangoswch, profwch I ni. Profwch I ni, nad oes angen I ni gweithredu ar lles Cymraeg. Mae'r grym a'r gallu gyda chi'n neud hynna. A dwi'n mynd I roi jyst doi enghraifft syml I chi. Un ar lefel cenedlaethol a'r un ar lefel lleol. Nawr, chwarter canrif yn ôl, wnaethon ni datblygu creu y dogfen yma, cynllunio dyfodol i'r iaith. Ac yn y dogfen yma, oedd ni'n gofyn am pethau oedd mor y syml a amlwg yn ni. Un, penodiad polisi yn rhoi statws cynllunio i'r iaith Gymraeg ar lefel siro. Dau, Dylwn i fod hyn yn rhaid ystyried effaith ar y gymdeithas lleol yn uniongyrchol wrth sy'n pob cynllun. Tri, adroddiadau gyda drannau cynllunio a sefyllfa'r iaith Gymraeg ym mhob rhan o'i tiriogaeth ac ym mhob cymuned. Pedwar, adran hwb cynllun ardal ar yr iaith Gymraeg. Pimp, awdurdod hyb lleol pwyso ar beth oedd swyddi Gymraeg wedi ni I dderbyn yr ymwyddo o statws cynllunio ar iaith Gymraeg. Chwarter canrif. Chwarter canrif, dyn ni'n union yr un sefyllfa. Nawr, awdurdodau lleol, mae gyda chi'r grym a'r gallu I ofyn i'r swyddogion chi I linio adroddiad a dodansoddiad manw ar y Gymraeg yn y sir chi. Gallwch chi ddim wedi gwneud hynny. Gallwch chi ddim wedi defnyddio y grym sydd gyda chi I fyny bod yna sesiad iaith ar pob datblygiad tai. 10.3% o holl datblygiad tai Cymru yn gorffi mewn adrofi asesiad iaith. Cyn lleiad â hynny. Yn y cyfoddi dyn ni'n gael gyda awdur y ffil gan gynnwys Sylwyr, mae nhw'n rhoi bai ar Carwyn Jones ac mae nhw'n rhoi bai ar Lywodraeth Cymru. Sori cyfeillion, chi sydd ar y bai fyna, eich cyfrifoldeb chi yw i wneud hynny. Os ydych chi'n gwneud e, byddwn ni'n ôl. Mi ddeud yn wrth fynal, byddwn ni'n ôl. Dim weithred dros Dorian, mi fyddwn ni'n ôl. Ers fi siôr nawr, ers at gen i'r cyfrifiad, os yna'r un sir yng Nghymru, dim un sir yng Nghymru.
yng Nghymru wedi awdurdodi swyddog yn cyffinio I linio adroddiad manwl ar yr iaith Gymraeg yn ei sir nhw. Mae awdurdodaeth lleol Cymru er gweitha'r ffaith o bobl da gyda ni yn nhw yn methu ac yn methu yn ddifrifol. Cymru Gymraeg dan gyswm. Dyn ni wedi cael cyfarfod gyda prif arlywydd cyffinio Cymru. Dyn ni wedi cael cyfarfod gyda prif weinidog Cymru. Dyn ni wedi cael cyfarfodydd ar draws Cymru gyda nifer fawr o swyddogion. Ar lefel cenedlaethol, mae nhw'n rhoi bai ar yr awdurdod lleol. Mae'r awdurdod lleol yn rhoi bai ar Llywodraeth Cymru. Llywodraeth Cymru, mae gyda nhw'r grym a'r gallu I creu polisi sy'n gorfodi pob awdurdod lleol I wneud beth nhw ddim yn wneud yn wirfoddol, sef I linio adroddiad pwnc o'r iaith Gymraeg I wneud yr asetiaeth yn gofyn statudol. Dyn nhw ddim wedi gwneud hyn. Nawr, mae Carwyn Jones yn fwy neis gyda'i cyfarfod gret gyda'r ge. Ond mae'n ddrwg gen I, mae rhaid I ti profi. Mae rhaid I ti profi bod y geiriau da yn mynd I arwain a polisi cenedlaethol dwi'n ei wachod y Gymraeg. Ac os na, byddwn ni'n atych drws chi tro ar ôl tro ar ôl tro. Na rhoi un enghraifft syml I chi. Mae yna 5.9 miliwn o bunnau yn cael ei wario ar addysg I oedolion yn y gymuned. 5.9 miliwn. Dim yn swm anferth. Mae llai na 1%. Ei ddeud yna eto. Addysg oedolion yn y gymuned. Mae llai na 1% o'r gwariant yna yn mynd ar addysg oedolion yn y gymuned trwy gyfrwng y Gymraeg. Llai na 1%. Be gath o'r ddeth cymryd wneud ac yn wneud yn awr? Gath nhw gosod anod I bob awdurdod lleol sy'n derbyn y grant yma I neilltuo canran o'r gyllideb sy'n gyfateb i'r canran o siaradwyr Gymraeg yna I ddatblygiadau addysg I cyrsi addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Gath nhw gwneud hwnna yn y canllaw addysg sy'n mynd allan mis Medi nesaf. Fydd yna, os na fydd e, fydd yna arall drws chi. Ac yn drydydd, uwch ben pob peth, mae'r gwariant ar y Gymraeg. Mae pob yn meddwl bod ni'n wneud y dda. Mae'n mynd ar chydus o isel. Fel nes I ddeud yn yr arfon, 1.7 miliwn yn mynd ar y mentriaeth. 1.7 miliwn, lot yn dri. 2.6 miliwn ar cadw Cymru'n daglus. 5.8 miliwn a'r addysg oedolion yn y Gymraeg sydd yn cael trwy Gymru i Saesneg. Os na gath y mudiadau, os na gath y sefydliadau addysg ni sicrhau bod y cyrsyn ma'r gael yn y Gymraeg, rhoch mwy o arian I merched o lawr, I ffermwyr ifanc, I rhyrdd ac i'r mentro iaith fel bod nhw'n gallu gwneud y gwaith yn ytrach na nhw sy'n y sefydliadau addysg. A fi'n gorffen efo hyn, yn bersonol, dwi eisiau byw yn y Gymraeg. Fi'n gallu gweld, o fewn dwy genhedlaeth, bydd yna ddim cymunedau da dros 70% o bobl yn gallu siarad Cymraeg. Nawr, ydw I drosglwyddo'r cyfrifoldeb I fy mhlant, neu fy ngwyrio, neu ydw'n cymeru cyfrifoldeb yn hunan? Wel, dwi ddim eisiau, dwi'n deitho chi, dwi ddim eisiau, mae lot o bethau dwi eisiau gwneud, ond dwi'n mynd I fod yn rhan o'r ymgyrch gweithredol yma. Diolch yn fawr.